Шупашкарти апатлану технологийӗ тата коммерци техникумӗн студенчӗсем Францире стажировкӑра пулнӑ. Вӗсем хӑйсен пӗлӗвне чаплӑ ресторанта тата тӗнчипе паллӑ шеф-повар патӗнче ӳстернӗ. Таврӑннӑ ҫамрӑксем хӑйсем курни-илтни ҫинчен тантӑшӗсене каласа пачӗҫ. Алексей Максимов техникумран вӗренсе тухнӑ ӗнтӗ. Вӑл ултӑ уйӑх Францин ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫӗнчи Адьерн хулинче пурӑннӑ. Повар пулӑшуҫи пулса ӗҫленӗ. Малтанхи тапхӑрта ытларах хура ӗҫ тунӑ. Сӑмахран, шыв курӑкне ҫунӑ. Унпа тинӗс ҫимӗҫӗсене сӗтел ҫине хурса параҫҫӗ. Алексея Францире кухньӑра газпа усӑ курни тӗлӗнтернӗ. Электричество хаклӑ пулнӑран ҫапла тӑваҫҫӗ. Французсем шӳрпе тавраш ҫименни те Раҫҫей ҫыннине кӑсӑклантарнӑ. Унта уйӑхне пӗтес шӗвӗ нимӗр евӗр яшка ҫинипе ҫырлахаҫҫӗ иккен. Францире пирӗн ентешсене пӗр япала тӗлӗнтернӗ. Унта кӑвакарчӑнсене ҫиеҫҫӗ иккен. Ҫак кайӑка пӗҫерме пӗр студент вӗренсе те ҫитнӗ. Алексей Максимов кайӑксене чунтан юратать пулин те вӗсене пӗҫерме хӑнӑхнӑ. Францире кӑвакарчӑн ашне кӑмӑл тӑвакан темӗн чухлех. Кайӑксене урамра тытмаҫҫӗ паллах, ятарлӑ фермӑсенче ӗрчетеҫҫӗ. Никита Антонов Францире официант пулса ӗҫленӗ. Сӗтел ҫине савӑт-сапа илемлӗ лартма вӗреннӗ. Николай Малюшов та официантра тӑрӑшнӑ. Вӑл авалхи кермен пулнӑ ҫуртра вӑй хунӑ. Халӗ унта отель. Французсемшӗн апат ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑрханӑ каччӑ. Вӗсем саккаса сехечӗ-сехечӗпе кӗтсе ларма хатӗр. Пилӗкшер сехет апатланма пултараҫҫӗ. Ниҫта та васкамаҫҫӗ. Студентсем Европӑран ҫӗнӗ пӗлӳсемпе тата пысӑк ӗмӗтсемпе таврӑннӑ. Кашнинех кафе уҫас тӗллев пур. Вӗсем питӗ интереслӗ каласа пачӗҫ, интересленчӗ, питӗ каяс килет. Манӑн желани пур, ну, калаҫмалла хамӑн тӑвансемпе. Пирӗн техникум поварсене, технологсене вӗрентет. И ҫапла Францине кайса килни, килни паллах, вӗсем валли питӗ пысӑк шанӑҫ, хӑйсен профессипе, хӑйсен енӗпе малалла аталанмашкӑн. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн нумайӑшӗн Францине каймашкӑн кӑмӑл ҫуралчӗ. Чикӗ леш енчи ҫӗршыва стажировкӑна кашни студентах кайма пултарать. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Владимир Синдеев.